La quatrième question, elle est représenter un seul stéréoisomère ou un seul isomère pour le composé B en précisant sa configuration. Donc, on a le stéréoisomère. On a la molécule B qui a une double liaison qui a une configuration Z et E. On a un carbone asymétrique qui a une configuration R et S. Donc, on a une chaîne carbonée la plus longue en zigzag, le plan à la feuille. Le carbone asymétrique, le C6H5 en avant, le H en arrière. Je vais le classement CIP ou la lecture de la configuration R ou S. Nous avons la configuration de la double liaison. La double liaison fait un hydrogène fait de la position, un hydrogène fait de la position. Le carbone lié hydrogène ou lié carbone qui est au classement CIP, le carbone prioritaire à l'hydrogène. La même chose pour cet atome de carbone lié un hydrogène et lié un carbone, le carbone prioritaire, le classement CIP, numéro atomique Z 6, 6. Qui chauffe la position de l'égouttement prioritaire par rapport à la double liaison. Donc, on marche sur le même côté. On a une configuration E pour cette double liaison qui fait le même côté, c'est configuration Z. On a le carbone asymétrique fait de la position. Le carbone asymétrique va lier 4 substituants liés à un phényl C6H5 qu'on a le phényl en de la forme lié une double liaison, la double liaison H, une double liaison, la double liaison liée à un éthyle, liée une double liaison, la double liaison liée à H, double liaison méthyle, méthyle, ou la fin liée hydrogène, Donc, on a le classement CIP. باش نبدو بالكربون بالاليمون داتاش لي ديريكتومون الكربون asymétrique le premier rang. Donc هنا carbone 6 هنا تاني carbone 6 carbone numéro atomique Z6 والhydrogène c'est 1 معناتها le classement 6 6 6 1. Donc là c'est le quatrième. بقات ما بين 1 و 2 و 3. شكون 1 شكون 2 شكون 3. هذا الكربون عنده double liaison carbone. اوكي هذا عنده double liaison carbone. هذا عنده double liaison carbone. معناتها double liaison carbone 6 double liaison carbone 6 double liaison carbone 6 égalité. اوكي وهاد نقعد في الميم رون. هاد لو كربون قلنا double liaison 6 ومع مليتين مع كربون 6. هاد الكربون double liaison carbone 6 اللي معامل مع الهيدروجين 1. هذا كربون اللي مع double liaison carbone 6 واللي مع هيدروجين 1. معناتها 1 1 6. شكون نيميرو 1؟ هذا النيميرو 1 باسكو عنده كربون 6 هنا في هاد البوزيسيون. قات ما بين هاد لي دو سبستيتيون شكون لي راديكون 2 شكون راديكون 3. هنا قلنا 1 6 1 6 égalité. نروح لهاد لو كربون دوزيام رون. اوكي هاد لو كربون ليي مع من؟ ليي مع ان كربون. هذا ليي مع كربون. نقعد غير مع هاد الكربون. هاد الكربون ليي مع هيدروجين. هاد الكربون ليي مع كربون. دونك 6 6 هنايا هاد الكربون ليي مع 1 6. دونك نعاود 1 6 6 6 معناتها هذا 2 هذا 3 معناتها ايغاليتي 6 6 بصح هنايا هذا ليي مع 1 هذا ليي مع 6. دونك 1 2 3 ونشوف لا بوزيسيون في لا موليكول. الكربون اسيمتريك عندها هاد لا فورم. هنا في هاد لا بوزيسيون يجي C6H5 الH ما نشوفوش لو كاتريام. دونك عندنا هاد لا فورم. ال1 يجي في هاد لا بوزيسيون. سور ما دروات يجيني فيه الميثيل الايثيل. ها هو الايثيل سي نيميرو 3 يجيني سور لا دروات. سور لا غوش اللي يجيني فيه ديميثيل. لا دوبليزون فيها دو ميثيل يجيني سور لا دروات. وندير لا روتاسيون 1 2 3. دونك عندي اون كونفيغوراسيون R pour cette carbone asymétrique. وهاد لو ستيريوزومير اللي رسمته c'est le couple R-E. Configuration de le carbone asymétrique, c'est R. Configuration de la double liaison, c'est E. On retrouve la question numéro 5. Donnez la représentation de Fischer d'un couple d'énantiomères du composé C en précisant les configurations relatives et absolues des carbones asymétriques. On a deux configurations relatives et absolues. Absolue, شفناها تاع الكربون asymétrique c'est R et S. relative مازال ما حكيناش عليها ما حكيتش عليها في الكور. دوك نبدا بابسوليو بعدك نروح للريلاتيف. كومبوزي سي شفناه لو كومبوزي سي فيه ان CH3 CHOH CHOH un CH
lié C6H5, un CHOH, CH3. On a le composé fait deux carbones asymétriques. Les deux carbones asymétriques ont les mêmes substituants. Qui fait même substituant? Le carbone lié H, هذا lié H, هذا lié OH, هذا lié OH. CH3, CH3. هذا lié بهذا le fragment, هذا lié بهذا le fragment. On a les mêmes fragments. معناتها كاينه une forme méso. La molécule راهي symétrique. كاينه une forme méso. حنا قلنا باللي les couples تاع هاد la molécule c'est R, R, S, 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 R et R, S. قلنا la forme méso نلقاوها في هذا le couple. Forme méso, le couple SR, RS, معناتها هادو غادي يكونوا identiques. هاد les deux molécules. وهادو غادي يفورموا لنا ان كوبل دينونتيومير. معناتها خصني نرسم هاد لو كوبل. عندي ان سول كوبل. اوكي نرسم لو كوبل ار ار اس اس. بون قبل ما نروح ندير فيشير ديريكتومون نبدا ب ريبريزونطاسيون دو كرام. عندي هاد لا موليكول فيها 1 2 3 4 5 اتوم دو كربون. 1 2 3 4 5 atomes de carbone. عندي هنا un C6H5. C'est pas un carbone asymétrique هذا ماشي un carbone asymétrique ما يهمش معناتها ندير le substituant في le plan تاع la feuille. هذا وهذا c'est des carbones asymétriques معناتها ندير liaison en avant en arrière, des liaisons en avant en arrière. هنايا كيف نحط les substituants ال OH ال H في هاد les deux carbones باش تكون عندنا كيما نقولوا باش éviter le plan de symétrie ou éviter la forme méso باش ما نطيحش هذا الكوبل. ماذا بيا نبدل لا بوزيسيون. الا درت هنا OH en avant و H en arrière هنا ندير H en avant و OH en arrière. هنا غادي éviter la forme méso باسكو كان نديرهم في لو ميم كوتي غادي غادي تكون سوبربوزابل على هذه ونحكي على اون فورم ميزو على لو كوبل SR-RS. الا درت ال OH en avant و H en arrière ولا العكس ال H en avant و OH en arrière في les deux carbones asymétriques. هنا وكان نحكي على لي كونفيغوراسيون ديريكتومون. هنا OH هذا 2 هذا 3 معناتها عندي ان كونفيغوراسيون. هنايا هذا سي اس اس كونفيغوراسيون اس. هذا سي ار بصح الكاتريام راه اون افون سي اس. دونك عندي لو كوبل اس اس ليماج تاعه ميروار بلون سي 6 à 5. هنا inversion H يولي en avant OH en arrière كي نرسم لي الكوبل دينونتيومير. وهنا ال OH يولي en avant و ال H يولي en arrière. اللي كان en avant يولي en arrière واللي كان en arrière يولي en avant. Et on obtient le couple R. دونك هذه كوبل دينونتيومير بصح درته في كرام. هو لا كيسيون قال لي ديره فيشير. خصني نرسم فيشير تاع هاد لي دو موليكول. باش نرسم فيشير قلنا فيشير هي تقول فيشير لا شين كربوني لا بلو لونغ تجي فيرتيكالمون. لا شين كربوني لا بلو لونغ فيرتيكالمون. لا شين كربوني لا بلو لونغ هذه هي نيميروتاسيون نبدا 1 2 3 4 5. ما يهمش لو سونس دو نيميروتاسيون باسكو لا موليكول راهي سيميتريك. ما كاش ان groupement بلوز اوكسيدي باسكو كي نقولوا فيشير chaîne carbonée la plus longue dit verticalement le plus oxydé في الhaut à la chaîne ou le moins oxydé في le bas de la chaîne le bas à la chaîne. هنايا ما كاش plus oxydé moins oxydé parce que même nature CH3 CH3 la molécule est symétrique. OK معناتها numérotation نبدا من ولا من كيف هي وكان جا groupement plus oxydé côté من les deux côtés de la chaîne نبدا numérotation من groupement plus oxydé هو اللي يدي l'indice le plus bas ou le moins oxydé يدي l'indice plus grand. OK معناتها هنايا عندي chaîne carbonée فيها 5 atomes de carbone 2 3 4 et 5. Bien sûr, les carbones asymétriques ou là, les substituants hors du plan هما يكونوا horizontalement. كاين شحال 1 2 كاين 3 2 و 3 و 4 2 و 3 و 4. Bien sûr, 3 c'est pas un carbone asymétrique. 3 c'est un carbone ماشي اسيميتريك معناتها شافه كوم سبستيتيون 3 فيه سي 6 ا 5 وفيه الهيدروجين. معناتها هنايا كي نجي لومبلاسمون تاع الهيدروجين و سي 6 ا 5 ما يهمش لا بوزيسيون تاعهم. ندير الهيدروجين هنا والفينيل هنا ولا الهيدروجين هنا والفينيل هنا كيف باسكو هاد السبستيتيون غادي يكون ايدونتيك مع هذا ايدونتيك مع هذا. سي با كاربون اسيميتريك معناتها عندي لو شوا
H فينيل هو فينيل هو C6H5 C6H5 نقول له فينيل. بون دوكا بقات لي كربون نيميرو 2. كيف نبلاصي l'observateur? L'observateur نبلاصي toujours entre les substituants hors du plan في هاد لا بوزيسيون. و بيان سور لا تيت تاع l'observateur نبلاصيها toujours في ال1 باش نشوف ال1 هنايا ما نبلاصيهاش بهاد السونس. نو toujours plus oxydé حتى هنا. اوكي كي نوقف هنا شو غادي يخرج من الورقه الاو اش يخرج من الورقه معناتها يجيني سور ما دوغوات. راني واقف هنا في البلون تاع الورقه يخرج لي من الورقه سي سور ما دوغوات. شكون اللي يدخل في الورقه؟ الاش بيان سور هنا سي اش 3 هنا سي اش 3. نعاود هاد الكربون اسيمتريك نجي اونتر لي سبستيتيون اور دو بلان ونوقف ونشوف توجور لا ميم بوزيسيون تاع الكربون نيميرو 2. هنا شكون اللي غادي يخرج من الورقه الاش يجيني سور ما دوغوات. شكون اللي غادي يدخل في الورقه الاو اش. وهنا نحكي على ان كوبل اس اس. دونك هذا ولا une première forme ou le premier stéréoisomère le couple la molécule SS. Donc هال SS غادي يكون يفورمي ان كوب دينونتيومير مع الار ار. كيف نرسم الار ار بلا ما نعاود ندير هاد لوبسيرفاتور ديريكتومون؟ شنروح ندير اللي كان اغوش رد ادغوات واللي كان ادغوات رد اغوش. معناتها هادو ادغوات يولوا اغوش وهادو يولي ادغوات. et j'obtiens le couple R R. Donc راني كملت لا بروميير بارتي تاع لا كيستيون 5. قال لي عطيني représentation de Fischer تاع ان كوب دينونتيومير تاع لا موليكول سي. دونك هذه représentation de Fischer تاع ان كوب دينونتيومير تاع لا موليكول سي. درنا on a précisé la configuration absolue تاع les carbones asymétriques. OK 2 و 4. قال لي دوكا عطيني لي كونفيغوراسيون ريلاتيف. كي نحكوا كونفيغوراسيون ريلاتيف نحكوا على دو تيب دو كونفيغوراسيون ريلاتيف. نحكوا على configuration relative bon نحكوا على soit la configuration érythro trio ولا نحكوا على la série D ou L. نبدا érythro trio. érythro trio في لو كا تاع لي موليكول اللي فيهم دو كربون اسيمتريك فوازان. معناتها كربون اسيمتريك مع ان كربون اسيمتريك. اكزومبل شوف هاد لافون سي او اش سي اش 3 او اش او اش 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 ولا هاد لافون. OK bon qui qu'on les substitutions sur le même côté, soit à gauche soit à droite soit à gauche. معناتها هاد les substitutions prioritaires parce que l'hydrogène toujours يكون مع un substituant prioritaire في le classement CIP. معناتها هذا غادي يكون prioritaire في le classement CIP تاع الكربون اسيمتريك. هذا prioritaire في le classement CIP. كي يكونوا هاد لو سبستيتيون اللي يكونوا بيان كلاسي في le classement CIP تاع هاد le carbone asymétrique ولا هاد الكربون اسيمتريك يكونوا في الميم كوتي. نحكوا على une configuration relative نقولوها érythro. يكونوا في كوتي اوبوزي نحكوا على une configuration relative نقولوا لها trio. اوكي او اش قاد الاو اش يكون هنا والاو اش يكون هنا تاني نحكوا على تريو. قاد هاد الاو اش في زوج يكونوا في هاد لو كوتي تاني نحكوا على érythro. مهم يكونوا في لو ميم كوتي سي érythro. كوتي de part et d'autre de la chaîne principale, c'est trio. OK la série D et L, هذه نحكوا عليها généralement في le cas تاع les sucres ou là les acides aminés. Les acides aminés عندهم هاد la structure COH. نحكي bien sûr Fischer. عندنا NH2 H وهنا une racine R. Qui يكون NH2 à droite la chaîne carbonée la plus longue, la chaîne verticale NH2 à droite
نقولوا هاد la molécule appartient à la série D. À droite c'est D. إلا كانت la molécule عندنا هاد la forme يهمني ال NH2 parce que في les acides aminés عندنا NH2 إلا كان هاي لا acide aminé amine هاد la fonction amine ها l'acide bien اسمهم acide aminé. إلا كان amine sur la gauche إلا كان l'amine à gauche نحكو la série L. Ok, D NH2 à droite, L à gauche. هذا في le cas des acides aminés. في le cas des sucres, les sucres هما des molécules فيهم plusieurs carbones asymétriques. Je prends le cas du glucose. Glucose fait 4 carbones asymétriques في هذه la forme. هاد la forme ou هاد la forme هذا انونتيومير تاعه ما تاعين انفيرسي هنا اش او اش هنا او اش هنا اش اوكي هنا اش اش او اش او اش في لو كا تاع لي سكر يهمني لو كربون asymétrique اللي عنده لا نيميروتاسيون لا بلوز élevée. Carbone asymétrique اللي عنده numérotation plus élevée وراه هذا هو parce que numérotation 1 2 3 4 5 هذا numéro 5 carbone اللي عنده carbone asymétrique اللي عنده numérotation plus élevée إلا كان le OH يهمني هذا ال OH إلا كان à droite نقولوا série هذا la molécule هذا الجلوكوز appartient à la série نقولوا D. إلا كان هذا ال OH عقل عليها في le cas تاع les sucres إلا كان à gauche, qui met les acides aminés. À droite, c'est D, à gauche, c'est L, la série de L. Il appartient à la série L. Quand on dit analogie avec la molécule تاعنا هنايا شنو عندنا comme série يهمنا analogie مع les sucres les acides aminés هنا نشوفوا بلي عندنا دي OH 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 اوكي وكنحكوا إريثروتريو هنا OH, OH, je le même côté, maintenant on a un couple, érythro c'est même côté, trio, côté opposé. On a trio. C'est un trio. Quand on a la série D ou L, on a OH, dans le carbone, qui a numérotation, l'indice de numérotation plus grand, هذا هو الكربون هنا 1 2 3 4 1 2 3 4 يهمني هذا الكربون وهذا الكربون هنا الاو اش كيكون هنا راه à gauche donc هاد la molécule appartient à la série نقولوا à gauche c'est L نحكوا على série L هنايا OH راه à droite نقولوا la série D. اوكي دونك هادي كي نقولوا configuration relative soit نحكوا على érythro-trio ولا D ou L. érythro-trio كي نحكوا في شعر érythro كيكونوا les deux substituants اللي يكونوا في كيما نقولوا prioritaire في الكلاسمون سي بي في الميم كوتي باسكو توجور يجي في الكوتي اوبوزيت يجي ان هيدروجين هنا هيدروجين معناتها يكونوا بيان كلاسي الا كانوا في الميم كوتي سي érythro الا كانوا de part et d'autre تاع la chaîne principale ou la chaîne verticale هنا نقولوا trio. La série D ou L, le cas les acides aminés, نحكي على la position تاع NH2, acide aminé fait acide ou NH2, il a qu'un NH2 à droite c'est D, à gauche c'est L. Le cas les sucres, OH, il y a une numérotation plus grande ou l'indice de numérotation plus grande. Le dernier qui m'a dit les carbones asymétriques, il a qu'un à droite le OH D, il a qu'un le OH à gauche c'est L. Qui voulait l'exemple تاع l'exercice انا عندي دي او اش معناتها نتبع لو كا تاع لي سكر او اش وكنحكوا على érythro-trio OH c'est L non c'est trio c'est pas le même côté moi je suis le même côté il a que nous fait le même côté c'est érythro côté opposé c'est trio série
L ou D, هنا نحوس على هذا الكربون le substituant OH تاع le carbone le dernier في les carbones asymétriques OH راه sur la gauche c'est L OH sur la droite c'est D.